Jego wszelkie pociechy nie będzie z wami wszystkimi. Zgromadziliśmy się, aby pożegnać naszego brata Józefa. Jego śmierć napełniła bólem jego rodziny i nas tu obecnie. Wszyscy bierzemy udział w cierpieniu jego najbliższych, wyrażamy im nasze współczucie. Chcemy być z nimi w ciężkiej dla nich chwili. Wierzymy, że śmierć jest początkiem nowego, lepszego życia. Nasza rozłąka ze zmarłymi jest przejściowa. Ufamy, że spotkamy się znowu z Józefem w domu naszego Ojca. Abym usłyszał radość i wesele, niech się radują kości, które skruszyłeś. Ciało naszego brata ogrodkiem, ponieważ Chrystus zmartwychwstał jako pierwszy z umarłych i odnowi nasze śmiertelne ciała na podobieństwo swojego ciała. Dzisiaj również lubiłeś swoje mundury, ten wojskowy i ten strażacki, jak i pieśni patriotyczne, wygrywając je na swym akordeonie. Nie dziw się też, drogi żołnierzu i strażaku, że pożegnane słowo poprzez stanem. Ludzie swoją wiarę. Jedni przejdą przez życie i nic po nim nie pozostanie, a inni wieją jak trzeba, tyle, żeby wszystko mogło na czas kwitnąć i owocować. I po nich pozostaje uroda naszego świata. Wiałeś jak cegła, tak wiałeś dobrze, drogi Makowianie Józefie. I tak też byłeś. A jak wielu jest nas dzisiaj w tym miejscu, najlepiej świadczy, jak niezwykłą byłeś osobą. Każdy, kto Cię poznał, wie, jak dobrym, szlachetnym i honorowym byłeś człowiekiem. Wielkim patriotą,
oddanym, bezinteresownym przyjacielem, świetnym, nadzwyczajnie pracowitym stolarzem, mądrym, życzliwym wychowawcą. Dziękujemy Ci za Twoje wielkie serce. Sam powiedziałeś, że nikt nie może do ojca przyjść. Jedynie inaczej, jak tylko przez Ciebie. Jedyną drogą jesteś Ty sam. Tobie się zawierzam, Panie. Amen, amen, niech tak się stanie. Tobie się zawierzam, Panie. Amen, amen, niech tak się stanie. Wszak powiedziałeś Ty sam. Zna Ojca ten, kto mnie zna. Dlatego powtarzam za Piotrem, Tyś Boga Syn, mój Sprawca i Pan. Tobie się zawierzam, Panie. Amen, amen, niech tak się stanie. Tobie się zawierzam, Panie. Amen, amen, niech tak się stanie. Tobie się zawierzam, Panie. Amen, amen, niech tak się stanie. Tobie się zawierzam, Panie. Amen, amen, niech tak się stanie.